Jesus carry me dey go, my husband now. Tie necklace. Jesus carry me dey go, my husband now. Carry me dey go. Jesus carry me dey go, my husband now. Carry me dey go. Jesus carry me dey go, my husband now. Carry me dey go. Jesus carry me dey go, my husband now. Carry me dey go. Jesus carry me dey go, my husband now. Carry me dey go. Jesus carry me dey go, my husband now. Jesus carry me dey go, my husband. Carry me avoid, Jehovah carry me avoid bad character. Carry me avoid, Jehovah carry me avoid bad character. Carry me avoid, Jehovah carry me avoid bad character. I say carry me avoid, Jehovah carry me avoid bad character. Carry me avoid, Jehovah carry me avoid, Jehovah carry me avoid bad character. Carry me avoid, Jehovah carry me avoid bad character. Carry me avoid, Jehovah carry me avoid. Oh my God. Carry me avoid, Jehovah carry me avoid. Run o. Hey! You dey see problem? This life, before you pray, make God carry you go your husband house. You need to first carry yourself, because heaven helps those who help themselves. Oh, you see life? Na so life be. Carry me dey go, but if they carry you now, you go carry shisha follow body. Carry me dey go, but if they carry you now, before they order for one bottle, you don finish four bottle. Carry me dey go, before they say bring fish, you don finish four packet of cigar. Carry me dey go, but if they carry you now, you go dress naked. Everybody go come dey see your private part. Where come be the private part wey dem wan carry? My dear beautiful young ladies, woman wey fine be like celebrity wey newly blow. Everybody wan carry you for show, but you need to choose wisely. And no forget, when that celebrity no dey reign again, nobody wan carry am. Na so beauty still be. Once your beauty don dey fade, people go dey run from you. And celebrity wey don dey fall no dey know say e dey fall. And na so beauty be. Beauty wey don dey fade no dey know say e dey fade. And remember, who get bad character no dey know say e get bad character o. Na im make dem dey call am bad character. Because any small thing, my friend wey be ashawo don marry, get four children, and me wey dey do holy holy never still see husband marry. But no forget, ashawo wey get respect go first prayer warrior wey get bad character marry.